Жаңа ана жеп тұрсам Равиль көкем айтады, келген шыққан қонақтардың бәріне сөз бер, сөйлесін деді. Таня жеңшем неме деді, білесіздер ме? Тойына ұстағандарға сөз бер, қалғандар қосыласасын деп. Бауыздан қосыламыз. Равиль көкем осы шаңырақтың нұры болсын. Таня осы шаңырақтың гүлі болсын. 15 жылдан кейін екеуінің 70 бай деген ұлы болсын дегендер бір шапалақ. Енді Равиль әкемізді қоштың жанлары, сосеттері, красавицалар, алыстағы ағайыннан жаныңдағы көршің артық дейді. Равиль көкеміздің қоштың жанлары, сосеттері, көршілері 15 жылдан бері тойды үйреманды. Бірақ қоштың жанларға гәп жоқ. Bugün yayrasın davraların, ortada oynasın ammaların, koşnu canlar kança çıraylı bolyanı bilen zülhumarga yetmeyizden hammaların. Asabalar kuştu bu batın aşağıdı. O sıra asabalar niye 40 yaşında ötküzüyor mu? Kim aray topu, aray topu desi kırayım mı? Sobinin min aray topu, atrağıma bizim kızı altı topu şakayım mı? De boylansı mı? Bizim Ruslan'ın bağırı көзіне жас алып шын жүректен тілек айтты. Өзі негізінде жүрегінде иманы бар, жүзінде ұяты бар қыздардың көзінен жас шығады бар екен. Бір шапалақ қойыңыз. Енді билейтіндер тойда қалсын, бала шағасы барлар үйге барсын.